Lôn berharap, lôn pakai media nyoe untuk lôn dakwah keu beuh. Lôn keuneuk peugah, lam TikTok kon teumeunak tok, lam TikTok kon peubuet nyang jahé tok, dalam TikTok, dalam Facebook, dalam media-media laén. Silahkan geutanyoe ta-share, tarekam, tapeuék nyang bermanfaat untuk aneuk cucoe geutanyoe. Beujeuet keu dakwah lah. Maté geutanyoe tinggai HP, maté geutanyoe tinggai gamba, maté geutanyoe tinggai cerita, maté geutanyoe tinggai bahasa. Lagée lawét nyoe geutanyoe tadeungoe naseuhat Abu Tu Blang Blaih Deh. Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée teuingat teuka Abu Tu Blang Blaih Deh, uroe nyoe ho tajak, taseutôt HP, taketik bak HP, dakwah ataupun naseuhat Abu di Blang Blaih Deh. Nyan teubiet di putra-putra na Abu peugah. Tanyoe teuingat teuka Abu Lhok Nibong, tatuléh naseuhat Abu Lhok Nibong teuntang naseuhat Abu Lhok Nibong untuk ureuëng Islam. Nyan inan ituléh cit. Iteubiet ju inan, putra na Abu Lhok Nibong nyang neupeugah baroe jih. Percakapan yang geutanyoe ucapkan sekarang akan menjadi contoh teladan bagi ureuëng awai. Nabi neuwoe neukeubah Quran. Nyoe keuh nyoe teladan. Geuwoe para ulama geukeubah catatan. Geuwoe para ulama geukeubah wasiat yang bermakna, yang geukheun dengan mau'izatil hasanah ataupun neukheun dengan nasihat. Mantong tinggai, teukeudi tawoe geutanyoe bak Allah, peue teuma na takeubah lé geutanyoe, ngat na manfaat keu umat Nabi Muhammad untuk selanjutnya. Tolong pikir-pikir kembali. Ka. Trok Nabi Muhammad lam donya nyoe, geujak teurimong seumayang lima watée. Nyang seumayang lima watée hana pernah geujok bak ureuëng laén lé Allah, geujok keu Nabi Muhammad. Rasulullah hadir untuk mendamaikan semua masalah. Jangankan antar sesama ureuëng nyang ka beriman, ureuëng nyang di luwa iman, Nabi hana neupaksakan, bahkan treun aturan, "Lakum dinukum waliyadin." Untuk siapa? Bagi mereka yang tidak bermusuhan dengan Islam, maka kalian punya kehidupan, kami juga punya kehidupan. Kalian punya agama, kami juga punya landasan yang kami lakukan. Silahkan kerjakan di mana keyakinanmu. Nanti pada hari kiamat kita akan bertanggung jawab bersama. Nyang geuyue lawan kau, kafé nyang hana patéh Allah. Awak teuh kitab. Teuh kitab nyang keu lam Quran neupeugah, "Wa yaqtuluna rasulaka." Para Yahudi yang telah membunuh para nabi-nabi. "Wa yasudduna an sabilika." Mereka telah membolak-balikkan agama Allah, menghalang-halangi untuk majunya syariat Allah. Ipeugét ulah, ipeugét cara, kiban cara agama bék jalan. Ipeugét cara, kiban cara ureuëng beulalée, bék geutem patéh lé agama Allah. Nyoe teungku masalah. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah dalam Al-Quran. Allah Taala geujak Nabi Muhammad geuyue jak peugah, pakiban hakikat pemikiran Yahudi ngon Nasrani, pakiban pikiran awak musyrikin terhadap ureuëng Islam. Allah neupeugah, "Innal musyrikina ba'du li ba'din." Sesungguhnya ubena kafé musyrik nyang hana jitem seumah Allah, pat gampông-gampông jih, kafé blah di laôt, blah noe laôt, beurangkapat iduek di kafé buduk nyan, teutap pikiran saban, dan jih nyan dikumpulkan kekuatan untuk direuloh agama Allah. Ngon kafé teungku hana pat musyawarah. Salah-salah peugah. Man, nyoe uroe nyoe watée tangieng na goe awak kafé dijak bantu ureuëng Palestina. Alhamdulillah, tanyoe berterima kasih Allah telah membuka pintu kedamaian, pintu renungan kepada hamba droe Allah. Tapi tanyoe ureuëng meuiman hana bacut, hana pujoe-pujoe nyan. Salah. Kiban cara tapujoe awaknyan, sedangkan akidah hana saban. Ka. Trok Nabi Muhammad dari bang batot. Nabi ni jak jaweueb. Uzair adalah sidroe ureuëng nyang dilée jih keuturonan Bani Israel. Bani Israel nyan adalah geuseubut Bani Israel seucara meunyeuluruh watée Nabi Musa geupeuseulamat Bani Israel, sabab umat Nabi Musa Bani Israel. Nabi Musa na umat geuh Bani Israel. Watée awak nyoe ineuk peuhabéh bijéh, lagée Israel lawét nyoe ineuk peuhabéh awak Palestina. Jameun Fir'aun kheueh nyang neuk peuhabéh awak Bani Israel. Treun peurintah Allah geuyue peuseulamat Bani Israel. Nyan keuh jeuet Yahudi lawét nyoe ipeugah, jih paleng gét lam donya kareuna jih ureuëng geupeuseulamat lé Tuhan. Beutôi. Beutôi geupeuseulamat lé Allah Taala. Uroe nyoe geupeuseulamat, geuneuk upah lam nuraka singoh. Lagée ureuëng kawi eungkôt na, ka meulhat bak mata kawi, ipike lé eungkôt até ka tapleueh mata kawi, nyan jih ka bahagia. Hana iteupeue lé eungkôt, siat treuk lam minyeuk seuuem hôi. Hana pikeran. Meunyoe eungkôt nyan na pikeran, sampai ngon beurangkajan han ikab até takawi. Sabab meunyoe teukeudi eungkôt nyoe na pikeran, agak hana teupeu pajoh eungkôt nyoe. Ha, iwasiet bangon ni. Nyan nyang teukeudi nyang meucamia-camia iboh mata nyan bèk kajak. Pakon, ma geutanyoe hana iwoe lé. Hana talumpok sapeue lé tanyoe keunoe lam donya nyoe. Hana muphom. Neupeugah lé Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah dudoe bak para sahabat, Uzair nyan jameun. Nyan keuturonan Bani Israel ka dudoe, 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 ka jiôh. Nan tujan jiôh. Lheueh hana lé. Lheueh hana lé Nabi Isa. Nabi Isa ka na u langét. Trép tunggu ratusan tahun lebih antara Nabi Isa dengan Nabi Allah Muhammad, dengan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Maka Yahudi watée nyan diakui, ia peugah lé awaknyan na Uzair jameun aneuk Allah Taala, gobnyan aneuk Allah Taala, meuhana hana mungken seulamat. Kiban lé keujadian sampai peugah aneuk Allah, meunoe. Uzair bak saboh uroe geujak u lampôh, trok keudeh u lampôh, geujak u lampôh, u lampôh anggor geuh. Gobnyan peukeubon, gobnyan peutani Uzair nyoe. Nan gobnyan Uzair, awak-awak Bani Israel. Geujak u lampôh, geupeuet boh kurma, geupeuet boh anggor. Geucok boh anggor, geucok boh kurma, geupasoe dalam raga. Geucok raga, geupeuduek ateueh keulidée. Geucok keulidée, geuhue. Geumat taloe, geuhue, geupuwoe u gampông. Tiba-tiba, óh watée gobnyan neuwoe dari lampôh nyan untuk geujak, geuneuk puwoe boh anggor, tiba-tiba gobnyan leumoh. Memang hitam geupeugah. Tidak bisa melihat jalan. Meunyoe takheun lé geutanyoe kan? Meunyoe kon kureueng darah, tinggi darah geuh. Nyan, deungon treuk inan sabab. Hana geubeudôh-beudôh Uzair 100 thon. Ashabul Kahfi neuéh dalam guha 390 thon. Hana jaga-jaga nyan. Na jaga siat Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi jaga nyan sadar teubleuet sithon sigoe nyang normal. Nyan jaga nyan sabe-sabe bak uroe 10 Muharram. Geupeubalek badan lé Allah Taala, bèk kaku. Geukeuheundak lé Allah Taala lagèe nyan. Meunyoe teungoh-teungoh meugeunaréng nyan, até geubleuet mata sabe-sabe poh 11 bak pandangan droe geuh lom. 390 thon geuh. Uzair 100 thon geuh nyan hana geubeudôh bak geuéh nyan. Man 100 thon kiban keuadaan boh anggor ka. Kiban raga, kiban pulan, kiban pulen, singkat cerita, dudoe jaga geuh treuk. Watèe jaga geuh Uzair, ban geukalon keulidée ka tinggai tuleueng. Taloe keulidée mantong. Tapi keulidée hana lé, ka tinggai tuleueng. Boh anggor mantong, boh kurma mantong hana brôk. Raga ka jeuet keu abée. Ha, ék geuseumiké lé Uzair peue teuma ka keujadian. Karena gobnyan ka 100 thon hana geupajoh makanan, geucok boh anggor sineuk geuam, geucok boh kurma neupajoh. Sira neurenungkan apa yang terjadi dengan udép lôn. Pakon keulidée lôn ka maté tinggai tuleueng, pakon boh anggor mantong seulamat. Sebenarnya lôn nyoe pat. Meubangai neutreuk. Neubeudôh Uzair dari hana geutoho taho nyan, geuwoe teukeudeh u gampông. Geuteup, teup, teup, geuwoe u gampông, hana geutoho lé ho gampông karena ka mubah. Hai 100 thon geujak meurantô hana geuwoe. Meugeutanyoe tajak meurantô lawét nyoe, na meusiplôh thon hana tawoe u gampông, watèe tawoe lawét nyoe ka teukeujot-keujot teuta lam gampông. Pakon that jai meutamah jurông watèe tanyoe jak jameun hana jurông nyan. Ka le péng gampông. Kana jurông lalu pi jih, kana jurông bak binéh blang jih, kana jurông bak binéh krueng jih, bak binéh lueng jih. Karena kana harab han tapatéh gampông droe teuh. Ikat nyang geuwoe ju keudeh gampông, ju bacut, trok keudeh gampông. Watèe geukalon suasana, ka kon lé gampông gobnyan. Bangunan ka meutuka, bangunan jameun ka hana lé. Hai mé lagèe projek, watèe tanyoe tajak meurantô, mantong rumoh Aceh rumoh teuh. Lawét nyoe watèe tawoe mandum ka abéh botot, pageue-pageue ka botot. Projek watèe tanyoe jak meurantô, pageue rumoh tanyoe trieng diikat. Bak keuleupeuek meuriam teuh. Nyang meunan-meunan. Uroe nyoe ka abéh botot duek. Projek nyoe paya. Nyoe ka jeuet keu seumén duek. Keu lheueh buet meunyoe na awak meurantô 50 thon hana iwoe-woe u dayah Seuntop nyoe. Hai patéh nyoe gampông jih. Meulasah ka meutuka, listrik ka peungeuh. Meunyoe beurujih punya teurungkeng rata rumoh. Meunan si lé Udir ka nyan rhah ngon beudé. Karena gobnyan teutrok u gampông teutahe-tahe, meuri ju keudeh ureueng jamé. Iteutôp lé awak nyan, awak gampông. Ha. Droen pat gampông. Droen si jamé sang nyan. Nyoe geupeugah. Tapi lôn kon jamé-jamé that. Nyoe peurasaan lôn, nyoe gampông lôn. Ha, bèk na peugah-peugah droen gampông ninoe. Kiban cara droen peugah gampông ninoe? Kamoe inoe lahé meuhana kamoe turi droen. Memang awak droen hana turi lôn, tapi peurasaan lôn, nyoe gampông lôn. Kheun nyan. Pat neutanda deungon gampông droen, hana kutupat tanda lé, tapi nyoe gampông lôn. Itanyong di lewat nyan, hai, bèk neupeu-ureueng-ureueng droen keunoe. Seubeutôi jih droen nyoe soe lé? Geupeugah dah cerita lé gobnyan, lôn kon Borojih. Ha, ka geupeugah Borojih. Lôn, Borojih lôn teubiet i rumoh, lôn lakèe idin bak mak, lôn lakèe idin bak keuluwarga, lôn jak u lampôh anggô. Óh watèe lôn woe bak lampôh anggô, tiba-tiba lôn teungeut, lôn pingsan, hana lôn thèe. Uroe nyoe lôn barô jaga. Meungieng-ngieng teuk awak Yahudi lam gampông nyan. Boh ka. Meunyoe lagèe nyan cerita droeneuh peugah, awaknyan kai meungieng-ngieng. Pakon? Na beurita dalam gampông, na salah sidroe keuluwarga tanyoe, syedara tanyoe, jameun geujak u lampôh anggô, euntak ngon uroe nyoe gohlom geuwoe. Nyan seujarah nyan turun-temurun ka 100 thon. Tiba-tiba na ureueng jak peugah, gobnyan kop trép hana geuwoe, sisat gata geujak u lampôh kurma. Meuibeudôh dong droe Yahudi lam gampông nyan. Ah. Seubeutôi jih soe droeneuh? Siapa ureueng-ureueng droeneuh keunoe? Ka putra teuma masalah lôn kupeugah lagèe nyan. Soe nan droeneuh? Lôn geuboh nan lé mak lôn jameun Uzier. Uzier? Nya. Lôn geuboh nan lé mak lôn jameun Uzier. Hai, bèk na peugah-peugah Uzier beuh. Nyan Uzier nyan nèk kamoe. Droeneuh bèk na peugah-peugah Uzier, droeneuh Uzier. Droeneuh kon nèk kamoe. Nèk kamoe Uzier nan geuh. Droeneuh bèk na peugah-peugah Uzier. Meunyoe droeneuh peugah Uzier, berarti droeneuh na peugah droeneuh syedara kamoe, nèk tu kamoe. Keu masalah nèk tu kah ngon kon, pokok jih lôn nan geuboh lé mak ku jameun Uzier. Meutamah ragu, ikheun lé Yahudi nyan. Ha, nyoe meunoe bèk lé tameudawa. Meunyoe droeneuh nyoe Uzier biet-biet, ci buka bajèe, karena meunyoe Uzier nyang geupeugah lé nèk kamoe, na tanda bak rueng. Gobnyan pih hai geumeudawa, geubuka jih bajèe. Geubuka bajèe bak badan, geusuet bajèe, memang na teungku, ubé paleuet. Woe kheun, meunyoe kheun ureueng tuha putra, nyang itam bak rueng ataupun itam bak mieng, tupun geukheun. Tupun. Meutipèk bak bahô droeneuh. Meujiklik droe awak Yahudi nyoe. Masya Allah, ka trok neuwoe. Droeneuh nyoe berarti nyoe ureueng hebat. 100 thon hana neuwoe nyoe ka beutôi droeneuh nèk kamoe. Droeneuh adalah sebenarnya aneuk Allah. Nyan keuh inan imulai seujarah peugah phon. Uzier, inna Uziera ibnullah. Uzier nyoe aneuk Allah. Meunyoe kon aneuk Allah, hana mungken Uzier bisa teungoh 100 thon watèe geubeudôh gobnyan mantong lagèe thon.